Asa man gyud si mama? Ayaw na ka naghuna-huna kung asang imong inahan. Sa eskwelahan. Katong nag-graduate ko. Ako lang wala inahan dito. Ikaw, dili pa ta ka mamahay kay busy po ka. Naka sa bukid, nag-uma. Ayaw lang ka naghuna-huna Ang importante makahuman kasi mong pagtuon. Ako kinahanglan ko nga maning gamot aron nga nakay pang allowance nimo. Tubag ako pa. Tinuod ba tong chismis niya? Gibiyaan ta ni mama tungod kay ni uban og laing lalaki. Tinuod ba na pa? Tinuod ba na? Oo, anak. Unsa? Gibihan ko si imong inahan tungod kay wa pa daw ko Unsa? natuli. Ingunan kamabaw ang iyang rason. Sige lang pa. Sige lang. Naragyan po'y panahon. Ayaw na ka nagunahuna gitigwang nako. Nilakaw ang imong inahan. Tungod kay gilistan ko sa lang lalaki. Sige. Mao naman ang kapalaran nato.